Hey, what's up, everybody, and welcome to our new show here on Creative Society. Привет всем! Добро пожаловать на наше шоу на канале Создать общество. И сегодня у нас прекрасная соведущая Ольга и, конечно же, наши удивительные гости. С нами сегодня Джоэл Пайро Дженсен и, конечно же, наши удивительные гости. С нами сегодня Джоэл Пайро Дженсен, мы торгует на фондовом рынке, он занимается кино, он делает много всего. Джеральд, добро пожаловать. Привет, спасибо за приглашение. Большая честь для нас. И на самом деле с нашим героем сегодня Джейсон из штата Мичиган. Джейсон, добро пожаловать на наш новый формат. Спасибо. Да, спасибо, прекрасно быть здесь. Да, сегодня у нас будет делать всё немножко иначе, чем обычно в наших передачах. Мы собираемся вместе с вами посмотреть некоторые отзывы. Мы посмотрим некоторые моменты, которые всплывают в основном на TikTok, по всему интернету и становятся вирусными роликами. Это будет очень-очень интересно, потому что вы увидите то, что не увидите по телевизору. Вы не часто слышите об этом, но это существует в нашем мире. Технологии, проблемы и решения. И прежде чем мы начнём, Джеральд, я хотел бы, чтобы ты сказал пару слов о себе. Я знаю, что тебя очень вдохновляет жизнь созидательного общества, и твоя музыка передаёт это вдохновение, это твой способ выразить, насколько сильно ты заинтересован в позитивных изменениях в обществе. Верно. Итак, немного обо мне. Я родом из Комптона, Калифорния. Жить в Комптоне — это как клеймо жить бандитской жизнью. Можно сказать, что много моих пониманий жизни и самого себя, многое в этом бандитском обществе проистекает из отсутствия семейной ячейки, из отсутствия возможности достичь цели. Многие люди оттуда же, мои сверстники, полагали, что им нужно следовать за тем негативом, который они наблюдали на улицах, и вести плохой образ жизни, чтобы добиться успеха. Возможно, это не было то, что мы подразумеваем под успехом, но для них это успех. Даже если это причинить кому-то боль, ограбить кого-то или украсть что-то, для них это успех. Тот, кем я сейчас являюсь, начал формироваться там. Сейчас я снимаюсь во второй «Чёрной пантере», новом фильме, который выходит 11 ноября. Поэтому, так как я достиг и я достигаю своих целей, я решил, что мой способ отдать долг обществу — это музыка и песни, которые в каком-то смысле могут иметь отношение к людям, которые находятся в такой же ситуации и которые могут их услышать. Поэтому я всегда стараюсь вдохновлять и мотивировать на то, как преодолеть негатив, связанный с отсутствием семьи или отсутствием возможности для достижения успеха. И моя музыка сейчас в основном об этом. Она о финансах, об ответственности, о том, как вернуть контроль. O için bän savaşêrım hepsicinä motive etmää bu gözäl yaşamaya, negativ olmadan, aylemä gözäl yaşamak kurmaa. Benim müziim gözäl bir müzik, o annadêr finansal tarafından, o annadêr gözäl bir yaşamak, nicä var nicä kurmaa gözäl yaşamayı. Biz göreriz, bän burada annadêrım, nicä insannar prost yaşamakta, prost bölgelerdä yaşêêrlar, da düşerlär kinolara, hep bölä bir film, Kara Pantera gibi, onu görmelisiniz. Her gün bän hep ölä işleerim, kitap yazêrım. Çok gözäl, Cerald, gözäl işlär sölediniz. Siz pek gözäl bir adamsınız. Bizä taa çok ölä insan lääzım. Annadın bizä taa bir şeylär, nasıl siz o momentta yaptınız. Bän pek severim kendi dedemi hem dä babumu. Bän mamu, babumu da severim, ama onnarı taa da çok, ihtärları taa da çok severim. Onnar bana gösterer, benim dedäm çok işlär bana gösterer. Bän görerim, nicä o ihtärlêêr. Hepsinä isteerim sölemää, ani dua edin. Şindi o zor içindä kovidlä buuşêr. O 80 yaşında, 50 yaş bendän taa büük. O bana verdi bir çok iilik, ani bän gözäl yaşamaya başvurayım. Bän isteerim kendi borcumu vermää dedemä. O beni çok işlerä üüretti. Bän isteerim, ani o görsün, ani nicä bän islää yola çıktım da başarılı oldum. Halis siz dooru söleersiniz, siz gurur duyêrsınız kendinizlän. Sölesin, saa olasınız, ani siz bizimnän barabarsınız. Jasona isteerim sormaa, nicä siz annadınız proekt yaratıcı toplumu. Çünkü o büük bir örnek olarak, büük bir volontör gibi yaptı çok işlär. Annadın bizä. Bän pek sevinerim, ani bän sizin aranızdayım. Jared gözäl bir istoriya annattı. Bän pek çok paralel bu istoriyadan gördüm. Benim yaşamam da hep ölä geçti. Benim terbiyelerim dä, anam, bobam da beni çok işlerä üüretti. Siz var nicä annarsınız, ani benim dä hep ölä bir yaşam yolum vardı. Yaratıcı toplumu annattıktan sora bän saa ol söleerim da spikerlär konferenţiya yaparkan beni tanıttı bu proektlän. Bilersiniz mi, biz savaşêrız gitmää bu ideallara yaratıcı toplumun içindä insannar gibi. Sokaklardan çıkan uşaklarız biz. Biz savaşêrız başka bir şey diiştirmää yaşamamızı, ama problemlär durmadan çoğalêr da biz göreriz, ani bizim arkada kalan yaşamamız karardêr bizi. Ama var bir sürü iş, angısı bizi gururlan götürer gözäl yaşamaya. Da biz isteeriz diiştirmää bu yaşamayı. Da bu halis, ani büük bir amaç, diiştirmää hem dä diişilmää. Saa olasınız, ani sän bizimnän barabarsınız. Bu gözäl bir başarı. Jared gibi bu çok derindän bir istoriya. Siz savaşêrsınız çıkmaa gözäl amaçlara kendi küçüklüünüzdän beeri. Bir adam söledi, bir düşünün, siz yaşêêrsınız ölä bir toplumda, neredä var sadecä başarılı insannar, angıları yaptı bir sürü iilik başka insannar için. Da bän sanêrım, ani ne gözäl bu bir yaratıcı toplumu, toplumun başı. Bän pek sevinerim, ani siz hepsiniz bizimnän barabarsınız da bän isteerim ilk videoyu sizä göstermää. O ilk video bizä gösterecek imäk için, imelik için hem onun ürütmä problemini. Büünkü gündä yaratıcı toplumumuzun içindä biz çok işideriz, ani insannar aaçlıktan öler. Organizaţiyalar, Birlik Naţiya olarak milyard dolar harcêêr da insannar hep o kadar kalêr aaç. Biz göreriz, ani bir sürü imää dä yok olêr. Pek çok para veriler imäk için. Bilersiniz mi siz, ani bütün dünnedä imelik yok ederlär. Da onnarı sayêrlar bir sürü milyard doların üstünä. Binnärcä araba hem durêr ölä işlämedän. 811 milyon insan aaç kalêr. Milyard insan yaşêêr yoksullukta. Biz kurêrız ölä bir yaşamak, neredä var yoksulluk. Biz şindi geçtik büük bir absurda. Biz sayda girmedän yaratıcı toplumun saydına, bän isteerim annamaa, lafetmää imäk için. Nicä siz annêêrsınız, nicä siz annêêrsınız bu durumu, ani biz normal imeyi sıbıdêrız? Bän işitmedim, ani o büük masştablarda bu iş olêr, ama isteerim bir örnek sölemää. Restorannara gidärkän, bän nereyi giderim, benim oolum pek beener orayı girmää. Deyelim, kafeynä. Bän giderim orayı, bän pek beenerim kofe içmää. Bän dökerim kendimä onu. Başkasına vermemäk için onnar sıbıdêrlar bu imekleri. Hep o kafeynedä 10 durumdan dokuzu ölä bir durumda olêr. Sokakta insannara vermemäk için sıbıdêrlar, sıbıdêrlar tualetlerdä, tualetlerä. Biz göreriz, ani restorannar, bän gördüm, ani restorannarda, her erlerdä sıbıdêrlar bütün imeleri. Da biz göreriz, naşı biz kurêrız. Biz prost bir iş kurêrız. Biz bunu global olarak kurulêr bunnar. Ceyson, siz söyleyin. Bän üürendim, ani bölä büük masştablarda olêr bu Afganistanda. Bu halizdän Cerep gözäl bir argument söledi. Açan sän başlêêrsın işlemää ölä bir erlerdä, da ozaman görersin restorannarda binnärcä imelik sıbıdılêr aftada. Biz dä, onnar da, onnar vermeerlär yoksullara o imekleri, ama sıbıdêrlar. Bu bir büük absurd. Eer siz evsizseniz, siz lääzım annarsınız, neredä sıbıdılêr bu imää, da o iş için biz göreriz, ani bir sürü çöplük bakları dolu imeylän. O söledi, ani onnarı sadecä sıbıdêrlar, çünkü onnar onda para kazanêrlar. Da bu normal bir şey diil. Bunun yok bir akıl verici bir sonucu. Biz göreriz, ani bölä ekologiya olarak bu organizaţiyalar imeyi taa bir kerä ürütmeerlär. Da onnar bunnarı sıbıdêrlar. Siz bilersiniz, ani iki konteyner varkan, birisi ürütüler hendän, öbürü dä sıbıdılêr. Bu pek prost. Bän annêêrım, ani kapital olarak onnar kazanêrlar bundan. Onnar kazanêrlar pek çok para. Taa çok, ne kadar onnar tutêr. Onnar sanêrlar, onnar düşündülär, neçin biz ölä yapmayalım? Biz kazanacez, ama bu pek prost. Bizdä var aaçlık. Ama nicä bizdä var nicä olsun aaçlık, gelecek bizdä bir sürü imää, angısını biz sıbıdêrız. Nedän problem? Neçin biz tükederiz çok, ama imää etişmeer? Bän sanêrım, ani bu sadecä onuştan, ani insannar çok işlär bilmeer, bu strategiyaları takip etmeer dä bilmeer, ani onnarı var nicä düşürmää. İnsannar bilmeer, naşı var nicä yapmaa bu işlärlän. Onnar lääzım bunnarı aaraştırsınnar da bilgi içindä kalsınnar. Biz lääzım uyanalım. Bana lääzım da vakıt, ani bän uyanayım da annayım. Gelecäm annamarsanız, siz görmeyeceniz. Bir sürü soru onda, ani var nicä uyanmaa, var nicä bilmää bu bilgileri, üürenmää. Bän isteerim sölemää okul sistemasını. Bän pek beenerim okulu, ama biz göreriz, ani biz göreriz, ani bizim okulları yaptılar sanki duvardan örülmüş bir şişä gibi. Şkolalarda da biz göreriz, ani bir sürü imää sıbıdılêr. Birkaç var uşaklar, ani hiç bilmeerlär, ani patlıcan aulda büüyer. Var insannar, ani düşünerlär, ani büüyer sadecä lafkalarda. Bu pek prost, uşakları da üüretmeerlär. Bu bir büük standart olmuş büünkü gündä. Neçin? Vardır soru sorêrlar. Var angıları soru sorêr, ya durun, naşı olêr bizimnän? Var uşaklar sorêrlar, naşı o bahça, naşı yapêrlar orada? Bu naşı, bir eni bir film mi? Bu eni bir kriptovalüta mı? Bunu var nicä yapmaa bir eni film, yaratıcı toplumun filmi. Bahça. Hadi bakalım ikinci bir video. Büük energiya her erdä. Energiya, siz bilersiniz, ani material yaşamakta durêr. Var nicä mi o energiyayı eldä edelim hepsi için? 1880-ci yılda insannar kullanardı o energiyayı. 19-cu üzyılında gidärdi tramvaylar, gezärdi provodsuz, onnarın vardı energiyası. Bakın, Nikola Tesla patent yaptı, ani uzaylılar var. O ölä bir kosmosta bir gemi gördü 1950 2009-cu yılda Otis patent yaptı yine uzaylılara. Onnarı çok ciddi araştırdılar. Onnarı yollandırdılar Aya. Bir sürü bilim adamnarı dedilär, Giordano Bruno, René Descartes, Christian Huygens, Isaac Newton ve bir sürü, bir sürü bilim insannarı, onnar annadardı, ani efirdän varınca yapsınnar. 19-cu üzyılda vardınca yapma energiya. Bu işlerdä himikat olarak annayan dünneycä bir sürü insan var. Mendeleev annattı, ani efir bu büük bir kimya başlıı her bütün planetaların hem dä galaktikaların. Büünkü gündä var başlı bir plan. Ceran, ne deyeceksiniz bütün energiyalar için? Neçin bizä onnarı vermeerlär? Bilersiniz mi? İstoriyalar herzaman tekrar ediler. Da biz bileriz, ani Elon Musklan da aynı istoriyalar tekrar edilecek. Büün hepsicii lafeder, ani global sıcaklık olêr, dooru mu? Bän bilmeerim. O kadar çok da bilmeerim bu iş için. Что твои чувства говорят тебе о глобальном потеплении? Да, да, расскажи, что интуиция подсказывает. Annat bizä global sıcaklık için. Bän sanêrım, ani bu olêr büük energiya kullandıktan sora olêr. Da bän sanêrım, ama, ani, şindi alayalım batareykaları, angısına lääzım, litiyevi batareykalar, angısına lääzım su. Göreriz, ani bu pek büük önem veriler toplumda. Bizim dünnedä, bizim ülkedä. Biz göreriz, ani bizim liderlär bizim üstümüzä bir sürü iş atêr. Bizdän para alêr svetlär için. Bän savaşêrım toplamaa fikirimi, annadamêêrım. Bilersiniz mi? Bän düşündüm global sıcaklık için. Benim kafam ölä işleer, sanki bän bir zor bir şey yapêrım. Savaşêrım toplamaa detayları. Bän baktım bir sürü seriya, düşünmä, düşünmä nicä bir kötü adam. Bizdän bir sürü para alêrlar svet için. Çünkü sıradan insannar pek prost. Bizä söleerlär herzaman, ani sıcaklık, global sıcaklık nedir bu, hiç kimsey bilmeer. Biz Joe Biden da hep bunu söleer. Onnar isteerlär, ani bütün bu ışıklar olsun parasız. Потому что в настоящее время, если бы всё пошло так, как шло до сих пор, мы бы нашли способ, с помощью которого мы могли бы... Bän sanêrım, ani onnar bu temaları susêrlar, çünkü istämeerlär diiştirmää. Bu temaları onnar da kapalı gözlän seslesin onnarı. Потому что этого боятся больше всего. Никто не говорит о депопуляции. Да, всё потрясающе. Тоже... Извините, я отнял у вас много времени. Это потрясающе. Это то, что меня волнует. Звучит немного занудно, но большой мир. Beni pek çok düşündürer. Рядом со мной дети, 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 дети. Benim yanımda uşaklar, uşaklar, uşaklar. Belki bütün yaşamaktan, bütün yaşamamda benim hepsi uşaklar yanımdaykan bän savaşêrım annatmaa sıcaklık, global sıcaklıını. Ani o öldürecek bütün insannıı. Ceyson, annadın bizä. Bän isteerim, bu pek gözäl bir şey. Kim bizi şindi sesleer, 22-nci yıldayız. 2001-inci yılına kadar vardı kütüphanelär, bibliotekalar, neredä bir sürü katalog vardı. Yoktu YouTube, yok Google da insannara o kadar bilgi verilmedi. Büünkü gündä biz göreriz, ani istoriya durmadan diişer da zor. Büünkü gündä bizä informaţiya eldä etmäk zor gelmeer. Her erdän var nicä onu bulmaa. Açan bän gördüm bu videoyu, svetlär için, elektriçestvo için, bän annadım, bän inanamadım, ani yok nicä ölä olsun, ani bizdä, yok nicä biz provodsuz tutalım elektriçestvo. Büünkü gündä bütün gazetalarda, bütün her erdä prezentaţiyalarda biz göreriz, ani insanın sıkılıı, bizim tehnologiyaları bizä, elimizä vermeer. Nikola Tesla bunnarı açmış, üüretmiş, ondan sora kapatmışlar, bizä göstermemişlär. Bän isteerim sölemää, ani bir sürü saklı durêr bizdän bu informaţiyalar. Da annêêrım, ani bunnar sadecä biznes. Bunnarı hepsicini var nicä açıklamaa insana. İnsan da uyuyêr, annamêêr. Ama büünkü gündä biz göreriz, ani bu terminnerä, global olarak biz var nicä açalım insannarın gözlerini. Şindi Zoomda var nicä bulmaa bu informaţiyaları, yaradıcı toplumun içindä dä var nicä annatmaa bu informaţiyaları bütün dünneyä, bütün herbir ülkelerä. Ve insannar o bilsinnär. Например, как они поднимают цены на газ, они заставляют нас пересесть на электромобили. Bän sanêrım, hep ölä sanêrım, ani gazın parası da ükseler sadecä bu iş için, svetlerin dä parası ükseler bu iş için, ani insannar çok işlär bilmeer. Если они это сделают, это безумие. И они заберут его у нас после того, как мы стали настолько Onnar, зависимыми от него. Да, если, знаете, посмотреть на киноиндустрию, то уже давно готовят людей. Gelecän bakarsak biz filmnerä, bu industriya, biz göreriz, ani insannarı hazırlêêrlar pek zor zamannara. Da bän kabul ederim, ani büünkü gündä Teslanın maşinaları pek gözäldi, da, ama onnarı bizä kimsey vermeer. Siz yaşêêrsınız Miçiganda, sizin arabanızın batareykası biter bir saat içindä. Naşey siz lääzım yaparsınız? Biz lääzım yapalım bir sürü elektrik stanţiyaları, angıları yardım edecek herbir köşedä bu maşinaları ürütmää. Да, так что касательно свободной энергии, я уверена, что если бы у нас всё ещё была свободная энергия, Bän bilerim, ani serbest var nicä eldä etmää. Biz lääzım bu tehnologiyayı alalım elimizä. Biz göreriz, ani sanki şindi biz oynêêrız sopalarlan, taşlarlan, ama halizdän eer biz düşünmää taa açık. Büünkü gündä bizdä olsaydı bu serbest energiya, nicä bizdä olaceydı? Nicä biz başka ülkedän ülkeyä raatlıklan gelebileceydik? Başka kıtalarda çıkabileceydik? Biz gideceydik, ama büünkü gündä biz göreriz, biz sorêrız, biz isteeriz tam islää yaşamaa. Nicä biz bu plannarı var nicä kuralım? Siz gidärseniz Çikagoya, siz göreceniz, ani transport sistemasını onun pek kötü. Açan siz Avstriyaya gidersiniz, görersiniz, ani zor siz oralar ulaşırsınız. İnsannar bilmeerlär, ani siz var nicä hızlı ulaşarsınız ülkedän ülkeyä. Onnar hiç düşünmeerlär dä bunu, ani bizä taa raat verecek yaşamak. Bän sanêrım, bu liderlär bizi savaşêr kontrol altına almaa. Знаете, ребята, как будто кто-то очень-очень умный в какой-то момент Bilersiniz mi, sanki kimsä pek-pek akıllı bir vakıt söledi. İnsannar o kadar ahmak, ani annamêêrlar, o kadar tehnologiyalar onnara veriler. Biz var nicä yapalım onnarın üzerindän para, o zaman alacez onnarın elindän tehnologiyaları. Da bunun büüklüü şindi, büünkü gündä naşı var. Sonuç onda, ani biz o kadar toplu diildik global toplum olarak. Ama şindi elimizdä herbir tehnologiyalar var. Da var nicä söleersiniz, ey, baksanıza, ne kadar, biz o kadar ahmak diiliz. Biz şindi var nicä biri-birimizä arka olalım da bütün toplumumuza var nicä faydalı olalım. Tehnologiyalar kurarak var nicä fayda için, insanın için işlär yapalım, diil pay için. Bilersiniz mi, bir problema var onda, ani şindi olduk hepsicii akıllı. Olduk taa akıllı. Ama var bir büük ahmaklık, angısını biz durduramêêrız. Bu ahmaklık onda, ani biz ayırıyız. Bu ideya, rasizm ideyası. Büünkü gündä herbir rasa savaşêr kendi kendinä kurmaa, toplanmêêr. Biz orada kaldık. Bu rasizm ideologiyasını yürüderiz. Biz toplanamêêrız. İnsanlık olarak ayırıyız. Bilersiniz mi? 1000 kişi taa güçlü, ne kadar fikirleri beş kişinin. Erleyecäm. Определённо есть различия, потому что у нас разный ход мыслей. Но теперь у нас есть и средства массовой информации. Bizdä herkezin var ayırı fikiri, ama bizdä var SMİ-lär, angıları bizä yardım edecek. Bizdä var bir sürü cenklär, bizdä var bir sürü kötülüklär, bizdä bir sürü iş var, angıları bizi ayırêr. Biz bunnarı yok nicä durduralım. Ama büünkü gündä biz lääzım annayalım, ani toplanalım lääzım. Büünkü gündä bir çok 60 bin yılın içindä insannarı her bir daadêrlar, ayırêrlar. Это так и есть. Почему бы не использовать это? Büünkü gündä onnar ölä işleerlär. Ayır da ol lideri. Вроде, как нам добиться перемен, потому что мы все понимаем, что это не работает. Nicä biz var nicä diişikliklerä ulaşalım? Biz annêêrız, ani hiçbir şey işlämeer. Naşı biz var nicä yapalım? Kimsä para içindä, kimsä zorluk içindä. Da biz göreriz, ani parası var insanın, varkan insanın o mutlu. Bän isteerim sölemää, ani onnar bunda düşünerlär, ani onnar uyumêêrlar. Nicä diiştirmää? Biz lääzım hep lafedelim, lafedelim bunu, annadalım, konuşalım. İnsannar söleerlär, ani büünkü gündä konuşurkan biz var nicä diiştirelim fikirimizi. Milyonnarca insan var nicä biri-birimizlän bir aylä olalım da kuralım bir toplum. Siz bilersiniz mi, bu diil Amerika. Biz lääzım olalım birlik, yapalım bir büük bir Amerika. Однозначно, да, и чтобы это произошло, у нас всех должна быть цель. Bu olsun deyni biz hepsimizdä lääzım olsun amaç. Büünkü gündä var herkezin kendi amacı, ama o amaçları lääzım toplamaa, ego olarak diil dä, lääzım toplum içindä onnarı yapmaa. Eer siz toplanarsanız bir amaçlan, ozaman siz olacınız bir toplum. Kimär sıra bizim amaçlarımız da dooru, ama biz göreriz, ani bizi ayırêr bilim, bizim ayırêr dinimiz. Da biz genä göreriz, ani biz genä ayırıyız. Eer şindi biz bularsadık, biri-birimizä yardım edärsädik da annarsadık biri-birimizin amaçlarını, belki bir şeylär toplanabiliriz. Bu büük bir mutluluk, açan sän annayacan dooru, naşı sän isteersin. Ответа — это изменение климата, или, как ты говоришь, глобальное потепление, да? Ну, вот. Sän baştan sölemiştin, klimatın diişiklikli ya da nicä sän dedin, global sıcaklıı, bakalım videoyu. I couldn't believe she said what, when you hear them say, Я не мог поверить в то, что она сказала. Есть определённые вещи, которые вы ожидаете. Но когда вы слышите, как они говорят во всеуслышание, как чёрным по белому, и такой, кто-нибудь смотрит это, или я в фильме «Сумеречная зона», это реально? Biz göreriz, açan insannar bir şey söleer, ama annamêêrız onnarı. Нет мира сего идеи. Они вообще не ценят жизнь людей абсолютно. Она сказала это перед всеми. Onnar, biz göreriz, ani bu liderlär hiç tutmêêr insanın yaşamasını.